E toru te koutou ki muri, toko rua ngā manene I hunuku mai I te motu iti nei te monanui a kiwa a Tokelau ki Aotearoa. Ka moe a rāua ki te whakatui tō rāua ake kōhanga reo Tokelau. Kone atu I te rua te kaumārima tau, te Mataliki Tokelau Akoga Kamata e tuana. Koia ana he te ratona mātauranga mō te reo Tokelau huri I te motu. Anei Aaron Ryan me te roana ake. He mea timata I te kāinga o te whānau. Tahi, lua, tōku kaheo, tōku kaheo. O te kāmatanga hoki o te Akonga, nai hoi ni whale tā wale. E hoka aloha lele te waitaimi tēnā. Koia ngai te ia, tuku awanga. Mahani hono ki nā workshop, nā early childhood. O hau e mana pepa tukulunga te lau, hano ia whaitau kila ki ei. O, te ko lai hoi ngohia ki. Hoka tuhe Akoga Kamata. Tēnei wā ko tā rāua tamāhine, ko sulata Fōai e whakahaere ana I te kura ko hungahunga e te aki ana I ngā tamariki ko tahi rauneke atu. Mataliki Tokelau Akoga Kamata, mālo nei. In between working full-time jobs and they decided, they were going to do this. And so they started the play group out of our family garage, which meant that I couldn't wag high school anymore. Over the years, we've moved from community house to community house, different prefabs across South Auckland, churches and, church halls. And then we were blessed to, secure this place here. Ko Mataliki e tū ana ki te puku tonu o Mangere I te taha o Aorere Park, ā e hara I te wāhi haumaru rawa atu. E pāki whahoi te me pākai nā tāwale. E hoi nā pō, hoi nā pātia nā tino. Ma te kino I te haka mātangitaku me nei I waitaim tēnā. Our people didn't know what we've been through. It was tough. We had our own place to live, but do what we can to have something for Tokelau. Koe nei te wiki whakanui I te reo Tokelau, ā he rerenga kōrero tā Fōai. Hei whakamahi mā ngā mātua ki wā rātou tamariki. If a kid is naughty, my grandmother would say, "Ha wake, no mai toku taho, ha, no vena, hui le mu." That would be my grandmother. But nowadays we try to say, "Ha wake, no mai, ha te me koto tupu." I'm just like, what's wrong? What's going on? Ko te kaupapa o te wiki o te reo Tokelau, ko te māramatanga ki te onamata, he taonga hei whakarite mo te anamata. Aaron Ryan, te ao mārama.